بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, bihaun yari na isab kitaniyu ha programa natu', amuna in pangadjian Islam. Jari niya in pangadjian bissarahun natu' niyu ha adlaw ini pasal sin fiqh. Amun fiqhul Islami, na sarta' in mawdu' bissarahun natu' niyu sugpat sin pangadjian natu' niyu limabay, amu in at-taharah, pagsuchi, iban sin bahagian niya, amu in tahara ma'nawiya wa tahara hissiya. In tahara ma'nawiya, amuna ini in pagsuchi sin jantung dayn ha hinang shirik, hinang pagkupur, hinang pagkamunafik, hinang pagkibir, pagtakabbul, iban sin manga hinang maksiyat. Na in pagsuchi kaniya ini, laung ta amuna in pataurun in pag-istighfar, pataurun in pagdhikir, karna' in manga dhikir hindu' katu' sin Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nagdara laung ta karayawan, da na rin, lamud na riha ini in amu in kaampunan ha manga dusa nahinang natu' niyu. Damikkiyan amu in duwaa, pataurun in pagduwaa, pangayu' ampun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan amu in manga hinang ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pardu na ka atawa kan sunnat na ka. Na in manga hinang ini, amu ini in manga hinang ipaglanu' sin laung ta amu in malummi' ha jantung. So, amu ini in pagtawagun tahara ma'nawi. Adapun tahara hissiya, kalanuan siya labay dayn ha pagpakay laung ta sin tubig. Labay dayn ha pagpakay sin tubig. Na sarta' na bichara ta limabay in tahara nabahagi' nagduwa, laung ta amu in tahara hissiya, amuna in tahara minal hadath wa minan najasa. Tahara minal hadath wa minan najasa. Hati niya in tahara paglanu' dayn ha hadath, amuna in nabahagi' nagduwa, laung ta hadath akbar wa hadath asghar. Hati niya in tahara hissiya, amuna ini in kahaupan niya pagsuchi lahil. Adapun in tahara ma'nawiya, amu ini in pagtawagun pagsuchi sin batin. Na in pagsuchi sin lahil, duwa in suchihun, laung ta amuna in hadath iban sin najasa. Duwa in suchihun, hadath iban sin najasa. Adapun in hadath, nabahagi' nagduwa, amu in hadath dakula', laung ta in hadath ini lummi'. Lummi' dayn ha ginhawa-baran sa' mamagangi siya dayn ha pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahingga subay in siya masuchi. Biya' na sin manga nasabbut ta, amu in kajunuban, ini lamud dayn ha hadath akbar, iban sin usug na kababai, iban laung ta sin amu in datungan dugu' bulan, iban laung ta sin manga amu in nipas, dugu' gumuwa' puas sin pag-anak sin babai, na in ini lamud laung ta dayn ha manga hadath akbar, karna' mamagangi dayn ha hambuuk manusiya' huminang sin ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahingga subay in siya masuchi. Na, damikkiyan, nasabbut ta in hadas asgar, In isab, di' da isab laung ta manjari pasaran, karna' hambuuk isab ini sarat, di' kaw makahinang sin hinang sambahayang, sahingga subay mu mahinang in siya ini. Amuin hadas asgar, laung ta lumi' sibi'-sibi', amuna in biya' manga mag-ayil, na di' kaw makajari sumambahayang bang kaw wayruun ayil. Di' kaw makajari sumambahayang bang kaw wayruun ayil. Hangkan subay kaw mag-ayil. Na biya' na sin manga nasabbut ta in magjamban, mag-ihi', iban mag-intaw na subay tuud in ikaw laung ta maghugas dayn kaniya. Karna' na bang mu di' hugasan, na magbahu'. Diyara mu siya. Na biya' yaun, lumanjal kita pa amuin laung ta pangadjiun sin kita, amuin manga tubig pakayun ha hipaglanu'. Na adapun in tubig mapakay hipaglanu', nabahagi' siya pa duwang kabahagi'. أقسام المياه، أقسام المياه قسمين. الماء الطهور والماء النجس. الماء الطهور والماء النجس. In unu in ma' at-tahur, nabahagi' unu muna-muna bahagian sin tubig makajari ipagsusi, ipaglanu', amuna in ma' at-tahur. Ini karuwa niya ma'un najas. Bihaun hatiun ta bang unu in ma' at-tahur pagbahasahun. In ma' at-tahur, amuna ini laung ta in هو الطاهر في نفسه المطهر لغيره. Siya na in susi in ginhawa-baran niya, sarta' makajari siya ipanusi, ipanglanu' pa dugaing dayn kaniya. Maana niya tubig malanu'. Tubig malanu'. Na biya' na laung ta sin amu in ma'ul mutlaq. Muna-muna, in tubig malanu', amu in makajari siya pakayun hipaglanu', muna-muna bahagian niya ma'ul mutlaq. Unu in pagtawagun ma'al mutlaq? In ma'ul mutlaq, siya na in tubig amu in kimakakkal in sipat kapapanjari kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهو الماء الباقي على صفته التي خلق عليها. Siya na in tubig, amu in kimakakkal duun kaniya in sipat niya, amu in sipat kapapanjari kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana niya sin ma'ul mutlaq, amu in tubig kari asali. Tubig kari asali, kapapanjari kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu laung ta in hantang sin pagtawagun tubig ini, amu in ma'ul mutlaq, biya' na laung ta ma'ul bihar, biya' na sin tubig dagat. In ini kari asali. In dagat ini ha pagpapanjari kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na sadja laung ta maasin. Ini karuwa niya ma'ul anhar. Amu na in tubig sapa'. In hikatu niya ma'ul amtar, amu na in tubig ulan. In hikaupat niya ma'ul abar, amu na in tubig kuppung. Kabalikan ku In ma'ul mutlaq, amu in kari asali, kapapanjari kaniya sin Allahu Ta'ala, biya' na sin tubig dagat, tubig sapa', tubig ulan, tubig kuppung. Na in manga ini hambuuk dayng ha manga tubig, amu in makajari siya pakayun hipaglanu'. Karna' in manga tubig ini, tubig susi, ma'ut tahur, pagtawagun. Tubig susi. Na, unu in dalil makawa' ta ha lawm sin Qur'an, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' na laung ta sin nasabbut ha Suratul Furqan, ayat 48. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأنزلنا من السماء ماء طهورا. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban nagpanaug kami dayng ha taas sin langit ulan, tubig ulan. Nagpanaug kami dayng ha taas sin langit, tubig ulan, tubig ulan malanu', ma tahur. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Na, hati niya, di ha ayat ini nasabbut, biyayta' in tubig ulan malanu', tahur. Dayn ha sabab yan, makajari in siya hipaglanu'. Hikaruwa niya, ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyayta' in tubig ulan dayng ha taas sin langit, hati niya amuna in pakayun natu' niyu hipaglanu'. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabakan ta in siya ini laung ta ha Suratul Anfal, ayat 11, ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban daran magpanaug dayng kaniyu tubig, daran magpanaug tubig mawn kaniyu dayng ha taas sin langit, ليطهركم به, supaya mapakay niyu siya hipaglanu', hipagsusi. Na di ha ini, kiyabayta' ha ayat ini in tubig magnaug dayng ha taas sin langit, muna-muna nasabbut in siya malanu', ma tahur, hinikaruwa niya nasabbut siya ليطهركم به, hati niya pakayun niyu siya hipaglanu'. Dayn ha sabab yan, in Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, magduwaa siya sin duwaa. Amu in nasabbut niya, اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. Amu ini in duwaa sin Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nasabbut niya in manga amu in jinisan sin tubig makajari hipag-ugas. Ha duwaa sin Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, اللهم اغسلني, O Tuhan ku, ugasi aku. من خطاياي, ugasi aku dayng ha manga kasaan ku. Kasaan nahinang ku, بالثلج, sin tubig, laung ta ice. Sabab in kariasal sin tubig yaun, tubig ice yaun dayng ha tubig da. Amura kuman laung ta in siya na mahagpay. والماء, iban sin tubig, maana niya tubig kari asali bukun mahagpay, والبرد, iban sin tubig alu. Damikkiyan, nasabbut ha hadith sin Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin tubig dagat. وقال صلى الله عليه وسلم عن ماء البحر: هو الطهور ماؤه والحل ميتته. In agi sin Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biyayta' niya in tubig dagat, in agi niya هو الطهور ماؤه. Malanu' in tubig niya. Hati niya in tubig dagat, siyabbut sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, malanu' siya, الحل ميتته, sarta' halal in manga ista' magkamatay ha lawm niya. Mayta'? Sabab in ista' mapatay ha dagat, na di' siya laung ta pikutun, di' siya urun, sabab karna' hati niya mabuga' in manga pikut, in manga ud ha dagat maasin, mapatay sila. Hangkan hati niya in manga ista' laung ta magkamatay, maana niya ha dagat, biyayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayaw kitaniyu magduwa-ruwa in halal siya kaunun. Halal siya kaunun. Na ikaruwa, bissarahun ta laung ta ikaruwa bahagian sin tubig amu in makajari hipaglanu' siya, amuna in ma al-musta'mal. Ma al-musta'mal. Ay maana sin ma al-musta'mal, tubig napakay na. Tubig napakay na siya. Hati niya in ini, in tubig musta'mal, in siya ini malanu'. In maksud di ha ini, amu in tubig nahulug dayng ha tau nag-aail, amu in nataktak atawa kan tau na namaygu'. الماء المستعمل وهو الماء المتساقط من أعضاء المتوضئ والمغتسل، ولا بأس باستعماله في الطهارة. ثبت عن ابن عباس رضي الله عنه قال: اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة، فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتوضأ منه، فقالت: يا رسول الله، إني كنت جنبا، فقال: إن الماء لا يذنب. إن الماء لا يذنب. Na, di ha ini nasabbut in tubig musta'mal, amu in tubig laung ta napakay na siya, tubig nataktak dayng ha tau nag-ayl atawa kan tau namaygu', in yadtu malanu' siya. Makajari laung ta in siya pakayun hipaglanu'. Biya' na sin kiyabayta' sin hadith dayng kan Ibn Abbas, in agi niya, ini hadith ini, hati niya kabtangan hi Ibn Abbas. Bukun ini kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, karna' hati niya, kita' niya in laung ta kaasawahan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, damikkiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam. In agi niya, اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة، فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتوضأ منه. Hati niya, in agi, in kaibanan kaasawahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam namaygu' ha baldi atawa kan palanggana. Na jari niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hati niya kimawa' tubig, amu in nakapin dayng ha palanggana. Piyagpayguan, karna' mabaya' in siya, فأراد أن يتوضأ, karna' mabaya' in siya magwudu'. In agi sin laung ta hambuuk dayng ha manga asawa niya, asawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فقالت يا رسول الله إني كنت جنبا. Hati niya, in siya nakapamaygu' ha tubig palanggana, hati niya in siya bakas kiyajunuban. Bakas kiyajunuban, na in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الماء لا يجنب. Hati niya sabunnal tuud in tubig, amu in bakas napakay na, hati niya in siya di' da makalummi'. Amu yadtu. So, mapaham natu' niyu di ha ini, in tubig napakay na amu in nakapin, dayng ha pagpaygu' naka, atawa kan ha pag-aylan naka, in ini malanu', makajari siya pakayun hipagwudu'. Laung ta, na damikkiyan, makajari da isab siya laung ta pakayun hipag-ugas, karna' na bukun da tuud yaun malummi'. In ikatu, tubig, amu in makajari siya pakayun hipagsusi. Laung sin kita hipaglanu', الماء الذي خالطه طاهر. Amuna in tubig kiyalamuran sin malanu'. Kiyalamuran siya sin hambuuk parkala' malanu'. Na, hati niya, biya' laung ta sin, in tubig yaun kiyahulugan sin dahun kahuy atawa kan sumping. Kiyahulugan sin sumping atawa kan dahun kahuy. Na in tubig yaun laung ta in nakalamud kaniya malanu'. Bukun yaun malummi' in dahun kahuy, atawa kan laung ta in sumping, atawa kan laung ta in katas. Nahulug mawn pa tubig yaun, laung ta pa baldi. Nahulug in amu in katas, liyuguman laung ta sin katas in amu in tubig. Na in tubig yaun di' in siya mahinang malummi'. Karna' in nakalamud kaniya amu malanu', bukun malummi'. Na jari niya, biya' laung ta sin manga amu in tubig ha, amu in tubig kuppung. Na in siya yaun hawnu, naglalamud iban sin lupa'. Na in yaun, in lupa' yaun bukun laung ta yaun amu in malummi'. Bukun in lupa' yaun malummi', mapuas sadja laung ta bang in kuppung yaun na piyag-ihian sin manusiya', sarta' wayruun daganan sin tubig yaun amun umanud laung ta pa dugaing. Na adapun in pagtawag ha tubig kuppung yaun amuin tubig tutug in tubig niya. Maana niya di' siya magdagan, na bukun biya' sin manga tubig sapa'. Hati niya, misan awn mangihi', duun kaniya, mara laung ta in ihiin niya sin dagan sin tubig. Hati niya bukun amuin tumutug na in duun. Na amu yadtu, damikkiyan laung ta, biya' sin manga tubig ha tangki, awn siya laung ta sada, awn siya amuin gaha'. Na in yadtu, di' yadtu mahitung siya malummi', karna' in amu in gaha' tung niya tu na laung ta tumung pa baba'. Na in ini ay unu-unu na malanu', dagbay na ka makasud mawn pa tubig susi, in yadtu di' in siya mahinang laung ta tubig malummi'. Adakala mag-imangkan kamu, hati niya in tubig yaun hat sadja kiyalunan katas, kiyalunan sin laung ta kakana', bat malummi' na, na di' makajari siya pakayun hipagsusi. Amu sa hipagsusi sin kita, laung ta pakayun hipag-ayil, atawa kan pakayun hipagpaygu'. Na, pag'ubus, laung ta, sabutun ta in hadith na kiyabayta' sin Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. لقول النبي صلى الله عليه وسلم للنسوة اللاتي قمن بتجهيز ابنته: اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك بماء وسدر واجعلن في الآخر كافورا. In hadith sin Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in ini manunjuki pa amu in pagligu' ha anak niya, hambuuk anak niya laung ta nawapat. Hambuuk anak niya nawapat, biyaytaan niya in manga magliligu' babai, in patagamahun sila tubig para hipagligu' ha anak niya. Na sarta' biyaytaan niya اغسلنها ثلاثا. Hati niya paygu'i siya makatu, hugasi siya makatu atawa kan makalima, atawa kan lumabi pa dayn ha makalima. Na pag'ubus in tubig yadtu amu in hipagpaygu' kaniya, butangan siya sin sidir. In sidir ini laung ta, amuna ini in dahun kahuy sin sidir, pakayun hipag laung ta, bang mabaya' katu', amu ini pag lanu' ha malummi' sin ginhawa-baran sarta' na nagdara siya hamut. Way ra laung ta ini piyag-agan biya' sin manga amun sabun sulpul. Na sarta', in agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kahinapusan, hibutang niyu kaniya amuna in kafur. Amuna in kafur. So, in kafur ini, na laung ta biya' da style powder-powder, na hipagbutang ha mayit. Amu ini in kahinapusan, hipagbutang ha mayit bang in mayit laung ta liguun. So, maana niya, in tubig, amu in kiyalalamuran siya sin malanu', hati niya in siya makajari siya hipaglanu'. Makajari siya hipaglanu'. Na jari, biya' yaun, bissarahun ta isab laung ta in amu in tubig, خالطته نجاسة ولم تغيره. Tubig isab, amu in kiyalamuran siya sin malummi', sumagawa' wala' da napinda in warna' niya. Wala' da napinda in warna' niya. Unu in warna' pagbahasahun di ha ini, amuna laung ta in dagbus niya. Ha? Muna-muna dagbus niya. Amu sa dagbus, amuna in warna' niya. Ikaruwa niya hamut niya. iban sin in hikatu niya nanam niya. ريحه وطعمه ولونه. Bang wayruun da napinda in tubig yan hambuuk dayng ha tū sipat ini, in tubig yan maana niya masi in siya malanu'. Masi in siya malanu', makajari in siya yan pakayun hipag-ayil, damikkiyan laung ta pakayun hipagpaygu'. Na, amu yadtu. Basta in jagahan, di' mapinda in tū sipat duun kaniya. In warna' niya, in nanam niya, hati niya in nanam niya, amura isab in nanam niya, nanam tubig, damikkiyan in hikatū hati niya, amu in hamut niya. Sawpama laung ta in najis nakasud kaniya, laung ta biya' na manga ihi', iban sin biya' manga patay unu-unu na, pinit, ambaw, unu-unu na in nakasud, laung ta mawn pa lawm sin tubig yan, sarta' pagkita' mu wala' da napinda in tū sipat duun kaniya, amuna in warna' niya, in nanam niya, iban sin laung ta hamut niya, wala' da napinda, in maana niya in tubig yan, masi-masi in siya malanu', makajari hipaglanu'. Amu yadtu in tumtumun natu' niyu. Bukun in maana niya na sumagawa' awn dayng ha manga kaibanan laung ta siyaratan nila, hati niya in tubig 2 kullah. Maana niya misan pa siya kasuran sin amu in najis, di' tantu-tantu di' mapinda in sipat niya. Amu yadtu isab in sharat sin kaibanan, amu in makahati ha sara' sin agama Islam, ilmul fiqh. Buwat malaingkan in kahawpuan niya isab, misan pa in kaawnan niya wala' miyabut 2 kullah, apabila wala' da in tū napinda dayng kaniya amu in tū sipat yadtu, in dagbus niya, in nanam niya, iban sin hamut niya, misan pa wala' miyabut 2 kullah, laung ta, manga katu', 2 kibut, 2 barilis, na hati niya in tubig yan, masi-masi ra siya malanu', makajari siya hipaglanu'. Ha kabtangan sin Nabi natu' ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إن الماء طهور لا ينجسه شيء. Sabunnal tuud in tubig malanu', di' siya tantu kalummian. Hambuuk unu-unu. Na, buwat malaingkan, bang sawpama napinda in sipat niya, biya' na laung ta sin warna' niya, sarta' napinda in nanam niya, napinda in hamut niya, na tantu-tantu na sadja, hati niya di' kaw makajari makay kaniya. Karna' na apabila napinda na siya, na tantu-tantu na sadja hati niya makajari in yaun makamudarat kaymu. Makajari in yaun laung ta makamudarat kaymu. Amu yadtu. Na bichara ta laung ta. In hati niya in hukuman sin manga amu in ma' at-tahur, tubig suchi ini, in hukuman kaniya ha sara' in maksud hati niya رفع الحدث وإزالة النجاسة. Amu ini in hati niya maksud sin hukuman kaniya in tubig suchi hipag-angkat laung ta sin hadath, iban hipag-ig sin amu in malummi'. Na, di ha ini, bissarahun ta, laung ta in hal sin tubig, amu in kiyalamuran siya sin malanu'. Kiyalamuran siya sin malanu'. Hati niya, napinda in laung ta in warna niya sa' in nakalamud kaniya malanu'. Muna-muna, ini ini nabahagi' pa tung kahal. Laung ta الماء المتغير بالطاهرات له ثلاثة أحوال. Amu in tubig napinda siya sin sabab sin nakalamud kaniya in malanu' da isab, na napinda siya pa tu kahalan in hukuman kaniya. Biya' laung ta sin tubig, kiyalamuran siya sin juice. In juice yaun nakalamud kaniya, napinda in dagbus niya, napinda in nanam niya, damikkiyan napinda in hamut niya, sa' laung ta in nakalamud kaniya malanu', biya' na laung ta sin amu in apple juice, pineapple juice, orange juice, napinda, laung ta. Na, in ini, in hukuman kaniya malanu'. Sa' sumagawa' di' siya makajari hipaglanu'. Hati niya, in juice, amu in tubig, kiyalamuran sin juice, na bukun yaun ha pangatud ta, in siya yaun malummi'. Ha pangatud ta ra in siya yaun malanu'. Amura kuman in amu in tubig kiyalamuran sin juice, laung ta na, di' in siya makajari pakayun ta hipag-ayil, damikkiyan di' in siya pakayun ta hipagpaygu'. Na bang sawpama pakayun mu siya, na apabila awn nakakita' kaymu pagkahi mu manusiya', marayaw katawahun kaymu. Maghuna-huna na, ay kaw na laung na biya', marayaw nalawa' na in pikilan, in juice piyamaygu'. Na, sumagawa' isab, bang sawpama kiyalamuran in tubig yaun sin hambuuk parkala' malanu', wala' napinda in tu sipat niya, wala' napinda in warna niya, in nanam niya, in hamut niya, hati niya masi-masi siya ha kari asali pagkasuchi niya, na in siya amu in tubig yan, makajari in siya laung ta pakayun hipaglanu'. Ha? الماء باقي على إطلاقه. Hati niya in siya yan, masi-masi ha amu in tahuriya, ha pagkalanu' niya, na dayn ha sabab yan, makajari in siya hipaglanu'. Sumagawa' bang napinda in warna niya, in nanam niya, in hamut niya sin amu in nakalamud kaniya malanu', na in yadtu laung ta apabi, biya' na sin manga juice, di' siya ini makajari hipaglanu', amu sa hipaglanu', hipag-ayil, atawa kan hipagpaygu'. Hipagpaygu', laung ta amu in paygu' junub na ka. Na, sa' laung ta in juice yaun, na, bukun yaun ha pangatud ta malummi', malanu' siya, so makajari in siya inumun. Ikaruwa niya hal. Apabila in tubig, kiyalamuran, tubig malanu', kiyalamuran siya sin hambuuk malanu', ha pamandang sin kita, biya' na laung ta sin tubig, kiyalamuran siya tea, napinda in warna niya. Apabila kiyalamuran siya ti, kiyalamuran siya kahawa, na di' na yaun matawag siya kahawa. Ay, di' na yaun matawag siya tubig. Napinda na in pagtawag kaniya, in ngan pagtawag kaniya. Tawagun mu na siya ti, tawagun mu na siya kahawa, tawagun mu na siya laung ta amu in sabaw, marak. So, in yaun, laung ta napinda in amu in dagbus niya, in sipat niya, na لا يصح التطهر به. Di' in siya makajari pakayun laung ta hipaglanu', hipagsusi. Di' siya, sumagawa' in yaun bukun malummi', malanu'. Sabab na pila na dayn kātu'niyu mag-inum sin ti, mag-inum sin kahawa, mag-inum laung ta sin Milo, iban na sin kaibanan niya. Ikatū niya hal, laung ta, in tubig malanu' na kiyalamuran siya sin hambuuk malanu', amu na laung ta in biya' na sin sabun, kiyalamuran siya sin sabun, na dayn ha sabab yan, hati niya napinda in warna niya, napinda in warna niya sarta' napinda na laung ta in nanam niya, na di ha ini in manga ulama na-ikhtilaf. Na-ikhtilaf in manga ulama sabab karna' laung ta huun. Hati niya na-ikhtilaf. Huun in nakasud kaniya, nakahaybul kaniya, malanu'. Na-ikhtilaf in manga ulama, bang in siya makajari pakayun hipaglanu'. Buwat malaingkan in kahaupuan niya. Hati niya in tubig kiyasuran sin, kiyahaybulan sin sabun, in ini makajari siya hipaglanu', in kahaupuan niya. Na amu yadtu manga kataw-taymanghuran sin kami, hati niya, amu in tūng kajinis sin tubig malanu', kiyalamuran sin manga malanu'. Na, in tubig amu in napakay, laung ta, na in yadtu malanu' siya, makajari siya pakayun laung ta hipag-ayil, atawa kan makajari in siya pakayun hipagpaygu'. Na adapun laung ta in tubig isab amu in kiyalamuran siya sin malummi', di ha ini bissarahun ta isab, tubig malummi', ay tubig malanu' kiyalamuran siya sin malummi', amu in ma'un najis. So tubig kiyanajisan, kiyalummian sin malummi', kiyalamuran sin malummi', na tantu na sadja mapinda na in warna' niya, mapinda na in nanam niya, mapinda na in hamut niya, na in ini apabila biya' yadtu in hantang niya in hukuman kaniya sin sara', di' makajari in siya laung ta pakayun hipagsusi. لا يجوز استعماله في الطهارة. Di' siya makajari pakayun hipagsusi. Labi luba' na, na in tubig kiyalamuran sin najis, di' makajari pakayun hipag-inum, di' makajari pakayun laung ta hipagtugna'. Sabab karna' in tubig yaun ha pangatud na sin sara' sin agama Islam, in yaun malummi'. Na di' makajari pakayun siya sin manusiya', inumun na ka, ha? Muna-muna laung ta pagsusi, tantu di' na siya makajari pakayun. Bukun na in ikaw magsusi, gam man in ikaw naglummi'. Sabab malummi' yaun. Na pag-ubus, mag-ayil kaw sin tubig malummi'. Mamaygu' kaw sin tubig malummi'. Na hati niya magbahu' kaw. Hangkan di' makajari. Damikkiyan bang mu siya inumun, na makamudarat na pa ginhawa-baran mu. Sumagawa', laung ta, ha masa natu' niyu biya' yaun, sabab sin biya' awn manga amu in laung ta pagpakayun in tubig malanu', in tubig kiyalummian nahinang malummi', hati niya makajari in siya maig in lummi' duun kaniya, apabila kabutangan siya sin biya' manga amuin biya' ubat ipag-iig sin lummi' duun kaniya. Ha? Na apabila kabutangan siya laung ta sin amuin biya' istal laung ta amuin pulbura-pulbura ini, na pagbutang mawn pa tubig amuin malummi', lumanu' in tubig, mataktak in lummi' niya. Na sarta' magbalik siya pa amuin biya' sin kaina tagna'. Na ha biya' yadtu in hal niya, apabila pagbutang sin amuin powder yan mawn pa tubig, mataktak in lummi' duun kaniya, malawa' mabiya' sin kaina tagna', na ha biya' yadtu hal, hati niya mahukum na siya malanu', makajari na in siya hipaglanu'. Ikaruwa niya, laung ta amu in tubig kiyasuran sin manga malummi' duun kaniya. Sumagawa', pagpuas sin manga pilang kapitu adlaw, tumung pabulian in malummi' laung ta, sarta' in ha babaw niya malanu'. Amu yadtu. Hati niya asal-asal in kariasal niya tubig malummi', pag'ubus in malummi' yadtu timung. بعد مرور الزمان, puas sin manga pilang kaadlaw, hati niya in lummi' yadtu tumung نزل على تحت. Hati niya mababa' siya tumung madtu pa amu in bulian niya. Na sampay laung ta in lummi' didtu na sadja ha buli', in ha taas amu in malanu', na ha biya' yadtu hal, hati niya mahitung na in tubig yan. Laung ta malanu' siya, makajari siya hipaglanu'. Atawa kan laung ta, in tubig, amu in malummi' yaun, kiyaganapan man siya tubig mataud. Kiyaganapan man siya tubig mataud. Na, nalawa' in, naraug laung ta in amu in lummi' yaun, kiyaganapan man siya tubig mataud, naraug in lummi' sambil nalawa' in lummi' kaniya. Ha, بإضافة زيادة الماء. Na dayn ha sabab yan, pag lamud man tubig duun kaniya tubig mataud, na nalawa' na in amu in tu warna nakabutang duun kaniya. Nalawa' in nanam, nalawa' in warna, nalawa' in dagbus niya. Maana niya, kiyalamuran man tubig mataud, nahinang siya nagbalik in warna niya biya' sin kaina tagna'. Dayn ha sabab yan, laung sin sara' sin agama Islam, unu-unu na tiranan, أي وسيلة زالت النجاسة والتغير عن الماء عاد لطهوريته. Hati niya unu-unu na tiranan hibutang mu kaniya, mahinang sabab hikaig sin lummi', mapinda siya, magbalik in pagkasusi kaniya, ay in yadtu jari sin sara', na sarta' ha waktu magbalik na in kasusi kaniya, laung ta makajari na siya pakayun hipagsusi. Amu yan laung ta in biya' manga amu in jimajatu ha jaman ta sin kita bihaun. In dagat mapatabang. In dagat mapatabang. Hati niya, sabab sin manga amun technology ha masa ta bihaun na amu in pagpakayun hipagpinda laung ta sin dagat pa tubig. Hati niya in ini laung ta jari sin sara' sin agama Islam. In ini jari sin sara' sin agama Islam. Na bihaun bissarahun ta isab laung ta in amu in tubig kiyalamuran sin malummi'. Laung ta awn da isab siya tu hal in hukuman kaniya. Na bang sawpama in tubig yan, amu in kiyalamuran siya sin malummi', na sarta' laung ta napinda in sipat niya. Napinda in sipat niya. Warna' niya, nanam niya, hamut niya, misan pa laung ta in kaawnan sin tubig yan, laung ta tiyu'-tiyu' na ka, atawa kan laung ta na, hati niya mataud in tubig yan apabila napinda na in tu sipat dayn kaniya, maana niya apabila napinda kiyalummian, na in yan di' makajari, tantu in yan di' makajari in tubig yan mapakayun hipagsuchi. Ikaruwa niya in tubig kiyatapuan, tubig mataud. Kiyatapuan sin lummi' na sarta' wala' napinda in tu dayn ha manga sipat niya. Tubig mataud, laung ta hambuuk barilis. Kiyasuran sin lummi'. Na pagsakali wala' napinda in tu sipat dayn kaniya, in warna' niya, in nanam niya, in hamut niya, na in hukuman kaniya sin sara' sin agama Islam, فهذا الماء طهور قولا واحدا. In tubig yan, hati niya matawag siya suchi, makajari siya hipanuchi, misan pa in kaawnan niya, kiyatapuan siya sin laung ta malummi' apabila wala' napinda. Wala' naagin. Na ikatu laung ta hal, tubig tiyu'-tiyu', kiyalamuran siya sin malummi'. Kiyalamuran siya sin malummi', sumagawa' in hal niya wala' siya napinda. Wala' siya napinda in hal niya, in warna' niya, in nanam niya, iban sin hamut niya. Na di ha ini naikhtilaf in manga ulama. Hati niya apabila in tubig tiyu'-tiyu' kiyalamuran sin malummi', misan pa in kaawnan niya wala' napinda, hati niya, wala', di ha ini napinda in, naikhtilaf in manga ulama, sumagawa' in laung ta in sahih, al-aqrab, ar-rajih, hati niya in siya bilang da sin manga ulama in tubig yan malanu', amu in kiyalamuran sin lummi', tubig tiyu'-tiyu' pagsakali, wala' napinda. Amu yadtu laung ta in amu in kaida sin kita, ha tungud sin tubig, apabila di' mapinda, duun kaniya in tu sipat. Amu in warna' niya, nanam niya, iban sin hamut niya. Sabab karna' in agi sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إن الماء طهور لا ينجسه شيء, sabunnal tuud in tubig suchi, di' siya kalummian sin hambuuk unu-unu. Maana niya, mapaham sin kitaniyu, di ha nasabbut ini, hati niya unu-unu tubig malanu' kiyalamuran sin malummi', apabila napinda siya. Napinda siya, sibu' da mataud iban tiyu'-tiyu', apabila napinda siya, maana niya in siya di' makajari pakayun hipagsuchi. Di' in siya makajari pakayun laung ta hipagsuchi. Na amu yadtu in pangadjian sin kitaniyu ha adlaw ini. Insya Allah, mura-murahan, in maniyu'-tiyu' pangadjian ini nakamumpaat kātu'niyu. Karna' kahatihan ta di ha ini bang unu na man in tubig makajari ta pakayun hipagsuchi. Bang unu na man in tubig makajari ta pakayun hipagsuchi, damikkiyan bang unu in tubig di' ta makajari pakayun hipagsuchi. Na mahuli di ha ini itubtub namu' in pangadjian, sarta' iban pagsarang-sukul kaniyu, sin amu in dimungug sin pangadjian ini. Na mura-murahan makahampit sarta' ipasampay niyu pa kaibanan, supaya isab in sila makahampit, makaingat sin panghindu' sin agama natu' niyu Islam. Sabab bukun in katan, laung ta nakapangadji', marayaw sin panghindu' sin agama Islam. Di ha ini, mamait kami iban pagsarang-sukul, sarta' bang awn laung ta biya' manga awn mabaya' pangasubu sin kamu na mag-message man laung ta duun ha comment bang awn wayruun kihatihan. In yadtu mapasawa natu' niyu laung ta ha sumunud. So, insya Allah, ha sumunud pangadjian, bissarahun natu' niyu in pagtawagun al-aniyah. Al-aniyah. Na hati niya amu in manga luluunan, bissarahun natu' niyu sumunud bang unu in makajari pakayun iban sin di' makajari pakayun. So, in pagpangadji' natu' niyu laung ta sin fiqh ini, inut-inut sambil maubus ta bissarahun in kasara'-saraan sin pagsambahayang, sin pagpuasa, sin pagzakat, laung ta sin amu in iban na sin kaibanan amu in hinang ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ha ini itubtub namu' in lapal kabtangan, سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.